Sok phaikha bwla ani mal. Nono tini ang bahai khe kereng kurung khairo. Dara, miya sarigo phainai hinmani phaisi maliya, kamrok pailaiya wngwi. Abono bwtwi rok khobor, rang rokni. Rang de? Ee, dara. Rang ba pocket o tujak bwlai nini bagwi ang. Akon dara rohor sidi, hugo thana bo lewi tongkha. Tamo swk tara hura wng tong ba? Kisa tongrana ba, rohornai, rohornai. Oro bwswk nobar sip sip, nobar kisa chadi ta. Nwng bwswk hugo samung khlaimang khlaimang no, naidi nini chehara rok somoi thangkha. Kisa nobar rok chagadi ta. Bwkhano kisa tongthokri nagadi. Rang rohornai pocket o no eko. Akon hosri dara rang, ani oro tongnani aswk somoi rok kwrwi, ang hugo thangwi no nobar rok manjak tongwi mano. Rang tohornai, nono ang rang rohorya hin sayok de. Kok hwnkhe rang to rohorkha hwnkhe buphuru rinai ba? Sari buphuru rinai? Bisi lekha hwnkhe le wngglak. Dara, rang rok se solokna harok hwnkhe ba kisa lenai ta, mas kaisa rok nangan ta, tamo khe chwng le gorib ja ba, dati bo ri manglak. Kisa somoi wngnai ta, mas kaisa rok nangan dara. Ani kok nwng khwnagadi. Ang nono rang solok rimani, ang rinai ta tabuk. Rikha hwnkhe ang bo tei naharya. Nwng ani samung kaisa khlai rikha hwnkhe no ang o rang no tei naiya. Nwng goda gosi sadi. Tam samung ma dara? Ang nwng bai kisa tong naina muchungo. Tam ma ko abo? Chwng kwrwi phano, huk khai chanai borok phano, nwng ano sa phalna hai da wansuk, lachiya de nwng kisa phano amtwi kok sanani? O, aswk kok sajakma bai se nwng ano lachiya da hin sai phika. Nukha bo mukhang tuwoi, ang thani rang san paisa, nukha lachiya da. Khwnadi, rang puisa ajinani aswk kwlaiya. Onek kosto nango, onek kosto. Nokni o huk khlaioi, norok success wngwi manglak, rang puisa khai manglak. Rang puisa ajina hinkhe suja lama himna nango. Norok kokoi mokoi khe himkha hinkhe norok rang puisa khaiya mangno tongnai, tei kwrwi wngwi mangno tongnai. Ani kok khwnadi, suja lama himdi, ani kok nadi. Ni kok bo na nangya, ni thani rang bo na nangya, suja lama bo himna nangya, chwng kokoi mokoi kokoi mokoi tongnai. Kudul di, kudul di, yakar di. Kudul di. Tini ang phiyokno hin, phiyokno hin. Tabuk thanai, tabuk thanai, tabuk thanai. O, ani kari se bwsa chwng sijak khe chanai chwng ble. Aya, aya, aya. Tabuk se ani successful wngsio. Aya. Tongthok suka. Hai. Nungkha borok huijak twing tongsa. Nung ang bwrwi rok pherma rok nukha na bwlasa. Tamo nukya tongna sa. Nwng je A to Z khaimani joto nuk paikha ang. Hwnkhe ang kisa duty khai phaina to tam he. Hut, hut. Bo si duty khai tini phu. Himdi tho. Na chere no, chwrai tutoi. Himdi ko. Nung chwrai kuni da, nung pok tong ya kho. Ang ta nahri. Pok tong khai nono bang successful khlai di wano. Aya. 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 Thabo Choron, bihiya, bo bwrwi ta sinlang bai to ano tei khaimani. Aya, aya. Aya, aya, aya. Hai, tam khlai tongkha aro? Aya. Bazar, bazar e. Baba, habung hatai kawai lengja phema hing tongkha. Rang duma mukha. Ang kok tisa khna gare. Tam kok bo sare. Thapa Choron thani rang nani thangmani. ano hamjago rok hinwi sawi ano romphri sika. Kubui da? O rang rang sani yari nai. Da boro saka da da. Bo jaga bo. O haduni rubber bagano. Ang da nai bini na. Ano tukui suri tulu suri ti sarja oi. Ang tulsi belai bai sarja ya bini bwtwi bai se sarja tukunani. Tanju twi phedi bini bokhorok. O dana kwlango yong sona dasa kokoi tlang thani mota tlang di. Tao ne. Bini bwtwi bai nang tukur pheno. Biyang thaka bo, biyang thaka. Manjang bro, han tukra tukra khasia bono tini. O da thaba tongori, tongori, tongori. Tamo? Nwng ba bahai buini bihikno sal kwthang kwthang rophre mankha. Nini mungwi thana o case rikha borok. Nwng tai yokliya. Yokliya. Rang tong hai joto tongo. Bono dang kiri tongnai. Chi, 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 chi. Ang bono tongna muchung kha. Mankha. Chana muchung kha, chakha, tei tomo. Case ke case phano kasai tong siwan ta. Ang bo su kiri jol tongya. Rang tong bole. Thana o khitai rikhano, haino hai case no ang suruk tu phai mano. Nwng ba rang si gwnang khe ba case rokno tam kirina tong, rang mothasa berai ri kheno yok phai manano. Ang bo o bwrwino kisa mokol khe thaijakno, hai phano tei tam khaisina ba. Nwng hai bo wngwi maya ba, kibi kiribo lab lasi bili, nwng ba bahai abo sal kwthang kwthang wngwi mankhe da thapa, ang nono ma rwngjago. O samung rok norok khlainai hinwi ta uansuk di, abo risk ni samung, police tourist ni bepar. Buji khe da, norok buino rogo thangwi sawi ta tongwi do, norok sai mankha mankha, ang case rok wngo hino, case rok dibo hino borok, norok jibon phan ta sari. Norok ani bukhani borok bole, thangbai sidi akhon, thang sidi. Ulo malai yan thari. Ba, da thapa bo borok le ma ro. Khobor rok bahai se mwnai, rang rw rinai siliya da norok, nok nogo dui tin bar thangkha ang, rang rw riliya hwnkhe account block khai risinai ang. Sir, atiya ko, chini nogo kwbangma kebengmungni bagwi ayang ayang phataro nongkhorwi maya, samung rok se khai maya wng tong sio, sir. Nokni nukhungni kebengmung rok, problem rok abo office o bujiya. Norok wak tok punda phalwi rohor tong, obo saimano thangya chwng. Norok bo puila khe swi manwi hin loan naha bwla, tabuk khe tamo wngkha la? Sir, chwng bo sapta brum brum ri tong bwle, tabuk kisa nukhungo problem wngmani bagwi se, case test rok choli tongma bagwi se nukhungo, am bagwi se ri maya wng tong bwle sir. Tam case rok abo? Sir, abo nwng saiman nangya bwle, chini nukhungni kok rokno. Nokni case test rok ang buji paijak. Tam buji, tam buji kha bwno. Ang chini nogo problem wngwi ma thapsa tongo ang. Yakha manjak langnai si. Nokno bo rang sudi hini kaham kok si sa bwla, nahar phuru khe naharo, takhe tam norok atwi kok saba. Atwi no ang. Sir, riwano tei mas kainwi swk nasing di. Ang nokni o dui tin mas no naina thangliya, nok nokni problem naina thangliya ang. Nokni nukhungo case test cholimani ang jotono saman paikha, Thapacharanni bagwi ya da? Oi, nwng sanai sabo, a nukhung beparni kokno, master khe master moto tongdi, o ani tansi simalwng sogri no. O, kubui kok sakha hwnkhe lachi kotor jakha ta, bihik bole bui bai sikla tongma khai saimaya. Kok bole kotor kotor sai tongo, loan bole sui maya borok. Nwng tam sa? Loan master da, nwng buini khobor thumnai Akashbani Radio Center da? Wngkha yakha siri nwng bo, sir nwng bo thang siri, belai walainai kok sa hwnkhe sabo walai tongnai ba jolnai kok sa hwnkhe, siri. Bihik no phalchanai. Oi, khula, khula. Phadi. Hai siri. Tang khai tong bondo. O, phone rok nai tongma ta. Khna ga de. Tamo kok sa de. Bwrwi khorok ta. Ano berainai hinwi ekdom jala khai sukha. Hinkhe abono nwng bai malaina ma phaikha ang. Emni nwng thangma nan bwla. Boro thana bo? Ari ang tongo bondo. Himna ba ang se thok rok dai rwmani bwlwi ekdom mui kwlai abo. Abo borokno jesa jaga phano twlang mano. Abe jala khaima sai se maliya ano. Aboni bagwino nwng bai malaina ma phaimani ang. Tamo abo mui kwlai rok? Abo mui kwlai no bondo. Abono nini gari o daui yakunwi chwng borokno hachalo twlangwi chwng borokno side o khai daui, gari side o khai daui chwng borokno kam pai simnai. Ehe, ehe, ang gari rogo atwi manglak, abo risk ni bepar. He, nwng abono da risk wngjak tong? Da Thapano nukya da? Sal kwthang kwthang se buini bihikno rompherewi bo tabuk susto khe santi khe bo tong tongo. Tei bini mungwi thana rogo bo case rijak. To phano bo kiriya. O, nwng bo atwi wngna muchung tongo ta? Hwnkhe ano bo atwi khaina muchung tongo ta? Thwr kobor, atwi ya bwle. Nini kahamni bagwi se sao. Chwng borokno twlang thangkha hwnkha hinkhe chwng teibo enjoy khaina bagwi se nono bo ang sa bwle. Abono borokno twlang thanglainai chwng. Bondo ang thang manglak, ama hai rogo bwkha hamya rok ta uansukdi. He, oso mui kwlai kwlai khe man tongphuru khe bondo somoi kisa phano logi rina phano soya kwja. Ati hini ang nokno saya hini uansuk phaimani no. Hai phano manjak ba, mui kwlai kwlai manjak ba, ang nokno aboni bagwi sanai phaimani. Ang tei nono sab saliya, ang nangkhai oino gari phano naiwi, auto gari phano noi dosta twlangwi ang reserve khai thanai. Ang thangkha. Kobor wngbai kha bondo songbo. Bo rukmani thwibainai. Oi, hei. Tamo tongsa? Oh, wng ta, ahai no twi moko hata. Tamo? Nwng bai ang ma kaklai sinai. Hai, tamo kok? Tamo ma kaklai nani? Tam hwnmale, ang le huk khai chao gorib borok, nwng huk rok bo khai maya, gwnang ni bwsa. Ang to oro huk rok ni kunu kok saya bwle, ang huk khai se maya rok saya bwle nono, nwng ta huk rok ni tei hai tong bwle. Tei tam sasinai. O lama rogo bo ongkhor maliya, para rogo aibo wng thang maliya, bui nukha ano mwnwi laio. Tam bagwi mwnwi? Tam bagwi mwnwi ya tong. O je nwng thabo jorom bai rom phirsa ma hoite ta. Kutung kutung bui atin salainai, mwnwi lainai no. Ola ba haino aste aste tongkhe ham thangano, amo nwng tamo manai tong ba. Hai phano ang nono hamjakliya, selengkha. Ba, nwng tamo saka abo, abo nini hamjakma. Are ang nono hamjago. Hai phano nono tabuk selengkha. Ang tabuk sujor tei kebo bwrwi bai se tongya khu. Ba, nwng dano atwini sai sirka, ang bo wngna muchungwi wngya bwle, loan ni rang nainani thang sini se bo ano jobjasti khai siri bwle. Hai phano ang nono narwkliya, nwng nogo thang si mankha. Thangya ang, nini bade kebo kwrwi ani o duniya o. Thang siri nwng oroni, nini bade khali bwrwi tongo, ang kubuni huk tang chamani bwrwi ni hani. Ang thas thangya, nangkhe ang twi phano thangnai. Phari. Thangya. Phari. Thangya. Tus tuni sinano phari. Thangya. Phari. Ang thangya. Thang siri. Ang tei buji buji hamya sajak hinai hino. Ang thangya. Thaya ma khnaya. Aswk da nini hamjakma. Thaya ma khnaya. Ang bo wngna muchung wngya bwle. Abulo, ang naphadi ang thana muchungya. Ang tare khlaidi, ang bo wngna muchungya bwle. Naphadi ano bulo.